Turi n'iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya mudukurikirana muherereye ngaha mu gihugu cacu Burundi canke se muherereye mu makungu ya kure ku migabane itandukanye y'isi, umugabane wa Amerika, wa Buraya, wa Aziya, muri Afrika mu bihugu nka Kenya, Uganda, Afrique du Sud, Zambia, Mozambique, Malawi, muri ngaha mu bihugu vy'ibibanyi, ubuseruko n'ubumanuko muri Tanzania, uburaruko mu Rwanda, uburengero muri Congo, muri ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bibashikira aho muzoba muherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko reka tuyatangurire ngaha mu gisagara ca Bujumbura, haribonekeza ikena ry'amazi meza mu buraruko bw'ico gisagara. Abanyagihugu baraye batwiganiye bariko baridoga ko ikena ry'amazi meza rishobora gutera ingwara zifatiye kw'isuku rike, aho rero biboneka ko bariko baravoma amazi mabi, amazi atari meza nk'uko bariko babivuga. Baravuga ko indwi iheze irenga ata n'inima baronse mu mabombo yabo. Kuri kino gihe rero bakaba basaba ko ubutegetsi bwa Gitega, ubutegetsi bwa CNDD FDD bwogira ico bukoze bugaheba gusamara. Si amazi meza gusa avugwa, si ikena ry'amazi meza gusa rivugwa ngaha mu gihugu c'Uburundi, kuko n'ikena ry'umuyagankuba canke icikagurika ry'umuyagankuba riribonekeza ngaha mu gisagara ca Bujumbura, aho rero ivyabaye mu bitaro muri Hopital Prince Louis, Prince Regent Charles vyaciye vyerekana ugusamara kw'abategetsi batwaye igihugu muri kino gihe. Benshi barabigarukako bavuga ko ari ibiterasoni ku gihugu cacu c'Uburundi kubona igihugu gifise ibitaro nka birya vyahora twita ko ari ibitaro biteye imbere, ibitaro vy'akarorero, ariko hakabura n'iritiro imwe ya essence canke igitoro co gushira muri moteri. Bakavuga ko rero ubutegetsi bw'igihugu, abantu batwaye igihugu basamaye, kandi ko itunga ry'igihugu barinyonye ryose rigahera, ku buryo igihugu gisigariye kw'izina no kukiraba ngaho aho kiri. Ukena, ubukene bugiye butandukanye buravuza ubuhuha, burokora amakara bugata. Nayo nk'uko twariko turabibabwira kandi ikena ry'amazi, tugiye ku mutumba Busiga muri komine ya Cibitoke, abanyagihugu nabo baho baridoga, baravuga ko nabo bahejeje indwi zirenga 3 ata ntima baronse y'amazi, nabo bakaba basaba ko bokingirwa ingwara zifatiye kw'isuku rike. Tuvuye ngaho reka tuje mu gisata c'ubutunzi, abarimyi barimira mu mwonga Ruvyironza barishimira ko bageze kure igihe c'ihinga, ko ihinga barigeze kure, kandi ko ata buri gihe bahora bahinga ataci ata n'igihe c'imvura, hose mu gihe cose bararima, bariko barimbura ivyo barimye muri kino gihe cici, harimwo imboga zigiye zitandukanye, aho bishimira ko rero baronse uburyo bwo kurima mu gihe cici, nk'uko umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye yaciye abibahimiriza nabo bakabifata, kandi ko vyavyaye canke vyatanze umwimbu canke umusaruro. Tuve ngaho nk'uko biriko biragenda bivugwa, uwuserukira ishirahamwe HCR mu Burundi muri Afrika yo hagati yaragendeye igihugu c'Uburundi, aho rero Badi yagendeye inkambi z'abakongomani ziri ngaho mu Rumonge, asanga abanyagihugu b'abarundi barakiriye abo bakongomani neza. Yarasimbiye kandi ngaho mu Rutana, aho naho yasanze ikambi y'abakongomani iriyo babanye n'abanyagihugu b'u Burundi neza, akaba yarashimye kungene tuvuye ngaho rero. Kandi umushikiranganji wahora ari uwa mbere, uyu ni umushikiranganji Lieutenant General Gervas Ndirakobuca, yahejeje gutanga nyine imihoho akava muri ubwo bushikiranganji. Bamwe bati bayi bayi Gervas Ndirakobuca. Ayo ni amwe mu majambo amaze iyi ndwi duharaye dusozereye yaranze ino ndwi nyine, ati bayi bayi Gervas Ndirakobuca, wadusanze mu ngorane zikomeye inyuma y'imyaka 3 usize zarunyutse rwose. Waje uri umugabo uvuga rikijana, ugiye warafutse umunwa. Abakwegereye bavuga ko wari waje ufise ishaka ryo guhindura ibintu, hama uboherwa amaboko imugongo. Ni igiki tuzokwibukirako nk'umushikiranganji wa mbere? Sangwa amabanga Nestori ntaho ntuye. Ayo ni andi majambo nanone yavuzwe cane muri kino cumweru canke muri ino ndwi iheze. Ushikiye mu vyayangaye, tukwitege ko iki? Uwusubiriye yari azi kuvuga, baramunumye, yari azi kuvuga ariko baramunumya, yari azi gufata ingingo bamugira umurorezi. Murazi ko n'izina yari yarataziriwe, yarinda kugarika, yari umugabo avuga rikumvikana, avuga rikijana, ata n'umwe aritambamira. Yarafashe ingingo zikomakomeye cane, ariko ahashikiye mu kibanza c'umushikiranganji wa mbere yarabohewe amaboko imugongo, bikozwe na Angelina Ndayishimiye ari kumwe n'umunega wiwe Evaristo Ndayishimiye. Weho usanzwe utavuga bizogenda gute? Uyu ni ntaho ntuye Nestori, kasanzwe atajambo atajunja afise, atari umugabo w'urucumu nk'uko twavuga General Gervas Ndirakobuca batazira ndakugarika. Uyu wehe bizogenda gute? Weho usanze ufukama imbere y'abafukamye, usanzwe upfukama mbere nyine y'abafukamye mu nda. Ubu niho uzovyura umutwe canke uje gufasha abo biba igihugu, uje kubaha akaryo ko kubandanya basahura no kwitegekera igihugu uko bavyiyumvira. Ese wodutangaza neza yemwe? Ivyo nibiriko biravugwa. None uyu mugabo Nestor ntaho ntuye, aya mabanga yashizwemwo ni ukugira ngo afashe Evaristo Ndayishimiye, canke azogera muri ayo mabanga ahindure ivyananiye Gervas Ndirakobuca. Ivyo ni ibiriko biribazwa n'abenshi ngaha muri kino gihe kino gihugu cacu biboneka ko gifukamwe mu nda n'abategetsi ba CNDD. FDD. Kugira ngo amakuru mwene nk'aya aza gushikira, wafyonda subscribe canke ugafyonda s'abonner niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke rw'igifaransa, murantunge, canke wabona ahanditse follow canke suivre ugaca ufyondako. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka, nagahwane, ndabikebanuye.